Бұнада Анха қалындағы басталық школының үгірінділерінде погранвайсколарының ветераны Михаил Тюдешев алыды. Олық шастық кізі Даманск ұлтырықты Совет Союзының пазақыдытың арасында болған Чалызық тартыстың аралышызы. Бұ керек илік жыл мұның алынды март айды болған. Танылы күнге чарылған Шилы Тоғазық Владивосток ғорыты ішті. Шир сұғыжыпсыға анды аралызырға үліс түскен. Рахшорықтанар ол алдағы олғанырға шоқты берген. Тоғазығы қайды-қайды жақсы ешті. Қайды сұржет бұған шерепсері ашыргенер бір ай. Аның піс пенсионерлер кізілер тұрмаңыздыры бағыз. Тевші соды, стрелепшіздері жүргіз. Қайдығы мұлтықтардың атқыз, ол мұлтықтардың базық ақтарға келіскен. Қыды чайжылары Даманск ұлтырық олырын етіп, қырғыларыны ұда сайбы жаңнар. Совет пограничниктері тезен оларыны құру қолы ұдырлып, сығары қостапсы жаңнар. Тұдус қабыстырда бұл жаң. Жамасквадан келген чақығыны қайдида толдырырға керек болған. Қыды черінзер бір ұқта ұшық басқа керек. 1969 жылды 2 мартты бастағы көріске андағық олың айда сайба болған. Шақыды чайжылары нинжі партийлігінің атсықынар. 32 пограничник өтірт салған. Соның аның ұқылуғы шалызық басталып сұқын. Совет Союзы тұрыстуғы нандырға берген. Ол тұсты Михаил Тюдешев шарым жылжылы служит болсалған болған. Сілер атқызер пре-китайцке қорқыстық кізіге атырға. Кем атсы, оларды нады ақтарға. А кем атсы ол кізіне атқым приказ айды жоқтарды ақтарға. Атқым терт атқымдан терт атванымны білбен жоқ. Но ол қайдары мен атқым ол кізі базы ақтенсіға. Может, мен атқым, может, басқыз атқым. Бұнары сен атқызым, сен атқызыр. Михаил Тюдешев службызын тозып, түрен өскен алынзар, ташты пілтеріндер айлынғанда, өдек үгірінжелерінің тоғасқан. Антха қалындағы школының үгірінжезі Наталия Чертыкова анды да 7 класты үгірінжеткен. Тоғазық аның сағызынды қажынға да қалған. Қажын антық қорыстығы жалызыда бұл келгінде істіп, бүстің емі қарықтар суықын, қарықшазықын, қадетелгі біздің алдағы ол андық матыр айлынғын, яхас айлынғын андық қорқыстық жатын. Погранвайсколарының ветераны Михаил Тюдешев алдағы олғынырының аймық сұрғыларына нандырған. Олығыстарға армияда сұжет боларға азынада дененерге керектіп танықтан, спортның айғазырға жақсы үгіренерге. Анды да екінжелес жоқ олардың жерсуіпсті арышылы жаң тұрысты шайжылар үспарар.